Cuando pienso en la juventud, hay un momento que brilla en mi memoria como una estrella solitaria en medio del cielo oscuro, el día en que conocí a Julio Iglesias. Era el comienzo de la década de 1970. Yo tenía apenas 19 años, venida de un pequeño pueblo en el interior de España, cargando en los ojos la ingenuidad y en el corazón los sueños de una muchacha que creció escuchando sus canciones en la radio. Cada melodía suya parecía hablarme directamente, cada verso parecía haber sido escrito para mis dolores y esperanzas más íntimas. Jamás imaginé que el destino sería tan generoso como para colocar a aquel hombre frente a mí, no solo como un ídolo inalcanzable, sino como algo mucho más profundo, más arrebatador, más real de lo que jamás habría soñado. Aquel verano había conseguido un trabajo temporal en Madrid, ayudando en una pequeña floristería cerca de la Gran Vía. La tienda se llamaba Pétalos de Abril y pertenecía a una señora mayor, doña Esperanza, que me había tomado cariño y me permitía quedarme en el pequeño apartamento encima del local. Era una tarde especialmente calurosa, el sol se reflejaba despiadadamente en los edificios históricos y yo, con las manos perfumadas de rosas y jazmines, soñaba despierta mientras arreglaba los bouquets del día, cantando en voz baja "La vida sigue igual". Recuerdo perfectamente ese momento. Llevaba un vestido blanco de algodón con pequeñas flores azules, mi cabello castaño recogido en una coleta suelta, y mis zapatos planos hacían ruido contra el suelo de baldosas cuando me movía entre los jarrones. El aroma a flores frescas llenaba cada rincón del local, mezclándose con el sonido lejano del tráfico madrileño. Fue en ese instante mágico, casi cinematográfico, que él apareció. Julio Iglesias entró acompañado por un asistente elegante, procurando un arreglo floral para obsequiar a una amiga. Al principio no levanté la vista, concentrada en mis claveles rojos, hasta que su voz inconfundible rompió mi concentración. Me quedé inmóvil. Mis ojos se fijaron en él como si el tiempo hubiera decidido detenerse para siempre. Alto, elegante, con ese traje crema que realzaba su bronceado, y aquella sonrisa que parecía guardar secretos de vidas enteras, historias de amores y desamores cantados en escenarios de todo el mundo. Mi corazón latía tan fuerte que pensé que todo Madrid podría escucharlo. Casi derribé el jarrón de lirios blancos que sostenía. Él percibió inmediatamente mi nerviosismo, sonrió con una mezcla de diversión y ternura, y preguntó con esa voz profunda que conocía de memoria: «Señorita, ¿puede ayudarme a elegir las flores más hermosas?». Quería responder algo inteligente, algo memorable que una mujer sofisticada habría dicho, pero solo conseguí balbucear con voz temblorosa: «Para alguien especial, siempre son las rosas rojas». Se rió y aquella risa me atravesó como un rayo dorado de luz mediterránea. Era como si hubiéramos entrado en un pequeño universo paralelo, donde solo existíamos nosotros dos, rodeados por el perfume embriagador de las flores y la magia inexplicable del primer encuentro. Mientras montaba el ramo con dedos nerviosos, eligiendo cada rosa con cuidado extremo, nuestras manos se rozaron por accidente cuando me pasó algunos billetes, y la electricidad de aquel instante fue imposible de ignorar. Un escalofrío recorrió mi brazo completo, y por la forma en que sus ojos se encontraron con los míos, supe que él también lo había sentido. Cuando fue a pagar, me sorprendió al preguntar con genuina curiosidad: «¿Cómo te llamas, preciosa?». «Carmen», respondí sintiendo como mis mejillas se encendían. «Carmen, nombre de poesía y fuego», dijo, mirándome a los ojos de tal manera que mis piernas casi cedieron. «Me gustaría agradecerte personalmente tu ayuda». «¿Estás ocupada esta noche?». En aquel instante la vida que había conocido hasta entonces dejó de existir para siempre. Nuestro primer encuentro fue en un café discreto y bohemio en Malasaña, lejos de las multitudes que ya lo perseguían por toda la ciudad. El lugar se llamaba La Tertulia, y tenía esa atmósfera íntima de los sitios que guardan secretos de artistas y enamorados. Julio llegó puntual, con un charm natural que parecía no exigir esfuerzo alguno, como si hubiera nacido para conquistar corazones sin siquiera proponérselo. Conversamos durante horas que parecieron minutos. Descubrí a un hombre que iba mucho más allá del ídolo de las multitudes. Me habló de sus sueños más profundos, de las noches solitarias en hoteles anónimos de ciudades extranjeras, del peso y la responsabilidad de ser una estrella cuando lo único que deseaba era ser simplemente un hombre que buscaba amor verdadero, conexión auténtica en un mundo lleno de superficialidades y adulaciones vacías. Yo, tímida pero hechizada, le conté sobre mi vida aparentemente simple en el pueblo, sobre mi amor secreto por la poesía de García Lorca y mi sueño de conocer el mundo más allá de los olivares y las casas blancas de mi Andalucía natal.
Él me escuchó con una atención rarísima en los hombres de su calibre, como si cada palabra que salía de mis labios fuera un tesoro que merecía ser guardado en su memoria. Conseguimos escondernos en una villa secreta a orillas del Mediterráneo, lejos de los reflectores implacables y las multitudes histéricas. La casa era como un paraíso privado, paredes blancas, bugambillas moradas trepando por los muros, una piscina infinita que parecía fundirse con el azul del mar, y una tranquilidad que no habíamos experimentado juntos jamás. Allí, caminando descalzos por la arena dorada al amanecer, tomados de la mano como dos enamorados anónimos, pude finalmente ver al hombre sencillo y vulnerable que se escondía detrás de la estrella mundial. Julio se reía de mis historias aparentemente bobas sobre la vida en el pueblo, preparaba desayunos sorprendentes con una habilidad culinaria que nadie conocía, y por las noches me cantaba solo para mí mientras el sonido eterno de las olas acompañaba su voz como el coro más perfecto del mundo. Fue durante esas noches mágicas de Marbella, con la luna llena reflejándose en el agua y el aroma salado del Mediterráneo llenando nuestros pulmones, que nos dijimos por primera vez te amo sin reservas, sin miedos, sin pensar en el mañana. Palabras que sonaron más grandes que el universo entero, pero que pronunciadas por él con esa voz que había emocionado a millones, me parecieron la verdad más pura y absoluta que jamás había escuchado. Te amo, Carmen, de una manera que no sabía que existía, me susurró aquella noche, con las estrellas como testigos silenciosos de nuestra declaración. Amas mi música, pero amas al hombre que soy cuando nadie me ve, cuando no tengo que ser perfecto para nadie más que para ti. Sin embargo, como siempre sucede con los amores que brillan demasiado intensamente, el destino comenzó a mostrar su lado más cruel e implacable. La carrera de Julio empezaba a adquirir dimensiones verdaderamente internacionales que ni siquiera habíamos imaginado. Estados Unidos le abría las puertas, toda América Latina lo reclamaba como su ídolo, Europa entera cantaba sus canciones. El mundo entero lo llamaba con una voz tan poderosa que yo sabía, en lo más profundo de mi corazón, que no podría retenerlo por mucho tiempo más. Una noche lluviosa de octubre, antes de una gira que lo llevaría lejos durante meses, me abrazó con una desesperación que jamás había sentido en él. Carmen, no quiero que sufras por mi culpa, me dijo con voz quebrada. Pero necesito seguir este camino que la vida me ha puesto delante. La música es mi destino, mi razón de existir, pero tú eres mi corazón, tú eres lo único que me mantiene humano en este mundo de locos. Lloré en silencio contra su pecho, aspirando por última vez ese perfume que me había vuelto adicta, sabiendo con una certeza dolorosa que tal vez estaba llegando el final de nuestra historia de amor, el último acto de nuestra ópera romántica. Los meses que siguieron fueron los más difíciles y desgarradores de toda mi vida. Julio cumplió su promesa de escribirme desde cada ciudad, cada país, cada escenario donde su voz conquistaba corazones nuevos. Recibía cartas escritas con prisa en hoteles de lujo de Nueva York, Los Ángeles, Buenos Aires, México, todas llenas de una nostalgia tan profunda que me hacía llorar cada vez que las leía. Sus palabras eran como fragmentos de canciones no escritas. Carmen, anoche canté para 50,000 personas en el Madison Square Garden, pero la única voz que escuchaba en mi cabeza era la tuya, riéndote de mis chistes malos en aquella terraza de Marbella. O en Río de Janeiro, viendo el atardecer desde Copacabana, recordé cuando me dijiste que querías ver el mundo. Ojalá pudieras estar aquí, ojalá cada puesta de sol que veo fuera compartida contigo. A veces conseguíamos hablar por teléfono, a pesar de las diferencias horarias brutales y sus compromisos agotadores. Su voz, aunque cansada, conseguía transportarme instantáneamente a esos momentos íntimos que habíamos vivido, haciéndome sentir que aún había esperanza para nuestro amor imposible. Me contaba sobre las ciudades que conocía, los teatros grandiosos donde cantaba, pero siempre terminaba diciéndome que nada tenía significado sin alguien especial con quien compartir esos triunfos. Pero la distancia es implacable e inmisericorde con los amores más intensos. Los días se convertían en semanas, las semanas en meses, y lentamente comencé a percibir que nuestro amor, por más genuino y apasionado que fuera, no podría sobrevivir a las exigencias despiadadas de la fama mundial. Yo era una mujer común y corriente con sueños sencillos, y él era una estrella que necesitaba brillar para millones de personas en todos los continentes del planeta. Las llamadas se volvieron menos frecuentes. Las cartas llegaban más esporádicas. No era culpa de él, lo sabía perfectamente. Era simplemente la realidad cruel de dos mundos que se alejaban cada vez más, como dos planetas en órbitas diferentes que se habían encontrado por un momento mágico pero que estaban destinados a separarse para siempre.
Durante ese periodo doloroso volví a mi trabajo en la floristería con doña Esperanza, quien me acogió como a una hija que regresa después de una gran aventura. Cada mañana arreglaba ramos mientras escuchaba las canciones de Julio en la radio, sintiendo una mezcla extraña de orgullo y melancolía. Orgullo porque sabía que yo había sido parte importante de la vida del hombre detrás de esa voz que emocionaba al mundo entero, melancolía porque cada melodía me recordaba lo que había perdido, lo que tal vez nunca volvería a tener. Los años pasaron. Julio se convirtió en un fenómeno mundial auténtico, vendiendo millones de discos, llenando estadios en todos los continentes, conquistando mercados que ningún artista español había penetrado antes. Yo seguía su carrera desde la distancia, como una fan más, pero con el conocimiento secreto de haber sido amada por él, de haber conocido al hombre vulnerable y apasionado que se ocultaba detrás de la imagen pública. Me casé, tuve una vida aparentemente normal, pero siempre guardé en lo más profundo de mi corazón el recuerdo de aquel amor extraordinario. Mi esposo era un hombre bueno, que me daba estabilidad y cariño genuino, pero sabía que parte de mí siempre pertenecería a aquellos meses mágicos vividos junto a Julio Iglesias. El reencuentro llegó de manera completamente inesperada, como un regalo del destino. Había pasado casi una década cuando lo vi nuevamente en Madrid. Yo tenía ya casi 30 años, era una mujer madura, madre de 2 hijos pequeños, con algunas canas prematuras y las primeras líneas de expresión alrededor de los ojos. Él se había convertido en una leyenda viviente, reconocido mundialmente no solo como cantante sino como símbolo del romanticismo latino. Nos encontramos por casualidad del destino, en la misma floristería donde había comenzado todo. Yo había ido a visitar a doña Esperanza, que ya estaba muy mayor, y él entró exactamente como aquella primera vez, buscando flores para alguien especial. El tiempo se detuvo nuevamente. A pesar de los años transcurridos, a pesar de las canas que plateaban sus sienes y las líneas que el éxito y la presión habían dibujado en su rostro, seguía siendo el hombre más magnético que había conocido jamás. Cuando me vio, su sonrisa se iluminó con la misma ternura de nuestro primer encuentro, pero ahora mezclada con una nostalgia profunda y hermosa. Carmen, jamás te he olvidado, ni un solo día de todos estos años. Conversamos durante horas en aquel mismo café de Malasaña, que milagrosamente seguía abierto. Recordamos cada instante vivido juntos, cada beso robado bajo las estrellas madrileñas, cada promesa susurrada en noches de pasión. Hablamos de nuestras vidas paralelas, sus triunfos mundiales que habían llenado de orgullo mi corazón desde la distancia, mi vida tranquila pero plena como esposa y madre. No había reproches entre nosotros, no había amargura. Solo la comprensión madura de 2 personas que habían amado intensamente pero que habían elegido caminos diferentes por necesidad, no por desamor. El tiempo había curado las heridas pero no había borrado la magia de lo vivido juntos. Al final de aquella tarde inolvidable, caminando por las mismas calles donde habíamos paseado como enamorados jóvenes, Julio tomó mis manos con la misma delicadeza de siempre, pero ahora con la sabiduría que dan los años y la experiencia. Carmen, tal vez no hayamos permanecido juntos como soñamos aquella noche en Marbella, pero quiero que sepas algo, tú fuiste y siempre serás, la canción más hermosa que nunca dejé de cantar dentro de mi alma. Cada amor que he vivido después ha sido medido con el recuerdo del tuyo. Cada mujer que he conocido ha sido comparada, inconscientemente, con la pureza de lo que tuvimos. Sonreí entre lágrimas que no eran de tristeza sino de una extraña felicidad melancólica. Comprendí entonces con la claridad que solo da la madurez, que algunos amores no necesitan durar toda la vida para ser eternos. Viven en la memoria como joyas perfectas, en la música que nos emocionó juntos, en el corazón que aprendió a amar sin límites gracias a esa experiencia única e irrepetible. Hoy, décadas después, soy una mujer mayor que ha vivido una vida plena y completa. Tengo nietos que llenan de risas mi casa, recuerdos hermosos de un matrimonio estable y feliz, la satisfacción de haber sido una buena madre. Pero cada vez que escucho la voz de Julio Iglesias en la radio, cada vez que alguna de sus canciones surge de manera inesperada en algún lugar, siento nuevamente a aquella muchacha de 19 años con las manos perfumadas de rosas, mirando por primera vez a los ojos de un hombre que parecía inalcanzable pero que por un periodo breve y mágico de nuestras vidas, fue completamente mío. Y así conservo nuestra historia de amor, como el romance más intenso y verdadero que jamás viví, aunque haya sido apenas una estrella fugaz cruzando el cielo de nuestras vidas. Brillante, intensa, imposible de olvidar y hermosa precisamente por su naturaleza efímera. Porque los grandes amores no se miden por su duración, sino por la profundidad de las huellas que dejan en el alma,
y Julio Iglesias dejó en la mía una marca indeleble que me acompañará hasta el último suspiro de mi existencia. En las noches de insomnio, cuando el mundo duerme y yo permanezco despierta recordando, puedo escuchar todavía su voz cantándome al oído aquellas canciones que nunca grabó, las que fueron compuestas solo para mí, en la intimidad de nuestro amor secreto. Y sonrío porque sé que fui la inspiración silenciosa de algunos de los momentos más felices de la vida de un hombre que emocionó al mundo entero, pero que encontró en mi corazón sencillo un refugio de autenticidad y amor puro que recordaría para siempre. Esa es nuestra historia, perfecta en su imperfección, eterna en su brevedad, real en su aparente imposibilidad. Un amor que desafió las diferencias de clase, las presiones de la fama y las distancias geográficas, aunque no pudo vencer al tiempo y al destino. Pero que permanece vivo, intacto y hermoso en algún rincón secreto de nuestros corazones, donde las canciones nunca dejan de sonar y los primeros amores nunca mueren completamente.